Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа аредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аимҵакьачаразы раԥхьатәи ахәмарра аатит Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҿы. Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ақыҭақәа руааԥсыра ирымоуп алшара хәыда-ԥсада ргәабзиара аҭагылазаашьа агәаҭара. Аԥсны аекологиатә ныҟәарақәа аекспедициа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла иаҭааит Псковнтәи гәыԥҩык аҵаҩцәа. Бадра Гәынба Аԥсны жәлар аԥсуа бызшәа амш рыдиныҳәалеит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, шықәсык ахь мышк акәымкәа, ҳмилаҭ рзы амшқәа зегьы ҳхатәы бызшәа иазкызароуп ҳәа. Уи ҳмалқәа зегьы ирмалуп, ҳгәадуроуп, уи аиқәырхара ҳмилаҭ аиқәырхароуп, зегьы иаҳуалуп ҳәа наҵишьит Аԥсны Ахада. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа адгылара аҭаразы аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо. Ишацҵо абжьаратә школқәа рҿы аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа руалафахәы. Аусбарҭақәа рҿы аизарақәа аԥсышәала иахьымҩаԥырго рхыԥхьаӡара ишазҳауа. Ҳаамҭазтәи атехнологиақәа аԥсуа бызшәа рыларҵәара ишаҿу, ари зегь анагӡара аԥхьаҟагьы ишацҵахо. Аԥсны Ахада иуаажәлар ирзеиӷьеишьеит аԥсуа бызшәа аҩнаҭацыԥхьаӡа наунагӡа иҩныҩларц, аԥсуа жәлари Аԥсны аҳәынҭқарреи нагӡара рықәзарц. Аҳәынҭқарратә дачақәа русбарҭа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Аԥсны Ахада иҳәынҭқарратә усбарҭаны ишьақәырӷәӷәоуп, аиҿкааратә штаттә усмҩаԥгатәқәа хыркәшахаанӡа аусбарҭа афункциақәа нанагӡалоит. Ахада иусбарҭа адҵа аҭоуп аԥкаанҵа шьақәырӷәӷәазарц, иара убасгьы ашәҟәы иҭагалазарц аиустициа аминистрраҿы. Иазгәаҭатәуп ареспубликаҿы зынӡа фҳәынҭқарратә дача шҳамоу: Аҟәа, Риҵа, Мысра, Афон Ҿыц, Лӡаа, Гагра. Даҽа усԥҟак ала, аиҳабыратә еимадара агентра алаҵоуп аминистрцәа реилазаара аструктура. Иара убасгьы атәыла ахада иҿы иҟаз астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр Аԥсны анаукақәа ракадемиа иалаҵоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Владислав Даванков. Добрый день, уважаемый Владислав Андреевич, уважаемые коллеги. Рад вас приветствовать. Рад, что взаимоотношения между нашими государствами сегодня приобретают и наполняются новыми возможностями взаимодействия, направленные на улучшение, созидание качества жизни граждан нашей страны. Это самая главная наша общая цель. И очень приятно, что наши российские коллеги, коллеги в том числе и в рамках исполнительной власти, законодательной власти, очень тепло, трепетно относятся к этим очень важным для нас братским взаимоотношениям. Рады вас приветствовать. Уважаемый президент, уважаемые коллеги, ну, я думаю, многие знают здесь, то, что для меня Абхазия — это очень такой, знаете, близкая республика, я здесь часто бываю. Был в прошлом году, имел честь поздравить вас уже с победой в своё время. И мы говорили с председателем парламента Государственной Думы России тоже, он передаёт вам большой привет, большой привет от лидера нашей партии, поскольку он поставил задачу обязательно наладить, знаете, межпарламентское и отношения, и такое, увеличивать наше парламентское измерение для того, чтобы связей было больше, тем более тем для разговоров у нас всегда много, это и малое и среднее предпринимательство, развитие. Председатель комитета по туризму в Государственной Думе Сангаджи Тарбаев, мой коллега по партии, это тоже, мы с ним предварительно говорили, есть точки соприкосновения, есть идеи, то, как сделать это направление тоже ещё более важным в наших отношениях. Поэтому тем для разговора много. Парламентское измерение, дружить партиями тоже хорошо, обмениваться опытом, поскольку это взаимообогащает новыми идеями, новыми предложениями. Спасибо, что нашли время для того, чтобы встретиться. Аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара шьҭызхуа акурсқәа еиҿкаауп. Урҭ мҩаԥысуеит жьҭаара 27 инаркны 31-нӡа Пицундатәи актәи абжьаратә школ аҿы. Иара убасгьы уи иалахәуп аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа. Асеминарқәа ирзаԥхьоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети, Армавиртәи ауниверситети, Аахыҵ Кавказтәи афедералтә университети рхаҭарнакцәа. Акурсқәа ирылахәыз ироуеит асеминарқәа ишырхысыз атәы зҳәо аршаҳаҭгақәа. Иааизакны асеминарқәа рхы рыладырхәит 170-ҩык инареиҳаны. Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, даара гәахәарыла, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит иахьа ақалақь Пицунда, Гагра араион. Иахьа имҩаԥысуа азанааҭтә дырра, аҩаӡара, аҳаракыра, аизырҳара шәыдысныҳәалар сҭахуп. Хымԥада, ари даара акрызҵазкуа усуп аҵара ааӡара знапы алаку ауаҩы изы. Есбиԥара арҵаҩы аус здиуло кыр рҽырԥсахуеит. Есбиԥара ирҭахуп азнеишьа ҿыцқәа. Арҵаҩы ари азанааҭ еснагь аҵара зҵо, еснагь зхы аус адызуло занааҭуп. Убри азын, еснагь ишысҳәо еиԥш, даҽазнык инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, шәара иалышәхыз азанааҭ адунеи аҿы зегь иреиӷьу занааҭуп. Ари аус аҿы еснагь ишәыцзааит ақәҿиара дуқәа. Иахьарнахыс Пицундатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысуеит акурсқәа арҵаҩцәа рдырра арҳаракыра азыҳәаны. Ари аус аҿы цхырааҩцәас иҳамоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иара убасгьы Урыстәылантәи ҳколлегацәа, Армавиртәи аҳәынҭқарратә университет, иара убасгьы Кавказтәи афедералтә университет. Иҳабжьоу аимадара иабзоураны иҟалеит абри алшара, аҭагылазаашьа, аиҿкаара, акурсқәа, арҵаҩцәа рдырра арҳаракыра азыҳәаны. Ари акурсқәа ирылахәуп 170-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа, Аԥсны ашколқәа ахьынӡанаӡааӡо рхаҭарнакцәа. Хырхарҭақәас иамоуп арҭ акурсқәа: аурыс бызшәеи алитературеи аҿы адыррақәа рырҳаракыра, иара убасгьы алагарҭатә классқәа рҿы аматематикеи ахатәы бызшәеи аԥсуа бызшәеи аҿы адыррақәа рырҳаракыра. Аԥсни ақалақь Пскови ирыбжьоу аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, ҳреспублика иаҭааны иҟоуп Псков ақалақь аҟынтәи аҵара шықәс иалагӡаны еиуеиԥшым олимпиадақәа рҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа гәыԥҩык. Араҟа рыҟазаара иалагӡаны дара ҭаахьеит ҳреспублика аҭыԥ ԥшӡаррақәа маҷымкәа. Иахьа дара ҭааит Аԥснытәи анаукаҭҵааратә абнаԥышәаратә станциа. Псковтәи ашкол хәыҷқәа Аԥсны рыҟазаара хәымш иалагӡаны ирзеиҿкаан акыр иҭбаау апрограмма. Дара ирбеит аӡиа Риҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, Пицунда Мысратәи аҳәарԥсарра. Ҳәарас иаҭахузеи, ашкол хәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылеит Аԥснытәи анаукаҭҵааратә абнаԥышәарҭатә станциа иахьаҭааз. 150 гектар зҵазкуа астанциа хара имгакәа 70 шықәса ахыҵраны иҟоуп. Араҟа ирызҳауеит 1014 хкы еиуеиԥшым аҵлақәеи аҵиаақәеи. Урҭ рыбжьара имаҷым ҳреспубликаҿы ада даҽа џьара иуԥымлогьы. Абнаԥышәаратә станциа аиҳабы Витали Леиба ашкол хәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит напхгара ззиуа аусбарҭа аҭоурых. Хаҭала дырзааҭгылеит араҟа изызҳауа аҵлақәеи аҵиаақәеи. Аҵарауаҩ иҳәеит астанциаҿы аҭҵааратә усура иахьа уажәраанӡагьы ишаанкыла. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи арахь иааргоит хкы рацәала аҵлақәа. Иҟоуп урҭ рыбжьара аҳауа знымаало, иҟоуп изнаалогьы. Угәы узырхьуа акәны иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵлақәа еиуеиԥшым ачымазара рызцәырҵуа иахьалагаз. Ахьа ҿырԥштәыс иаагозар, макьаназы зыхәышәтәра амуа ачымазара азцәырҵит. 15-17 шықәса ирылагӡаны аҵла хҩаауеит, аха аҵарауаа гәкажьрак ҟамҵакәа ари апроблема аӡбара иаҿуп. Витали Леиба иҳәеит, ашкол хәыҷқәа лассы-лассы абнаԥышәаратә станциа ишаҭаауа. Дҳарбеит ахәыҷқәа аҵиаақәа, ҳҭоурых, ҳазҿу, ҳнапы зҭкылоу, агербари шәыҟәшәа сҳәеит, ашәҭқәа, аҵиаақәа, абыӷьқәа еидкыланы убас иҟашәҵар, шәаннеилакгьы Аԥсны аашәгәалашәоит ҳәа, убас ахәыҷқәа иҭабуп рҳәеит, иргәаԥхеит зегьы. Ирымбац анырбалакгьы ргәы иаахәоит даара, рылақәа цырцырцыруа, ианааиз еиԥш, илахҿыхӡа, аҳауа цқьаӡа ианырбалакгьы ахәыҷқәа даара ргәы иахәоит. Псковтәи ашколхәыҷқәа ҳреспублика иаҭааны иҟоуп Аԥсны аекологиатә ныҟәарақәа захьӡу аекспедициа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Агәыԥ анапхгаҩы илҳәеит, аҵаҩцәа зегьы аҵиаақәа ирыдҳәалоу анаукақәа рҟны адырра бзиақәа шрымоу. Ҳәарас иаҭахузеи, араҟа ирбо, ираҳауа аԥхьаҟа рзанааҭ алхраҿгьы акыр ицхраагӡа духоит. В рамках сотрудничества Псковской области и Республики Абхазия в сфере образования, культурно-просветительского направления проходит вот такой международный проект с точки зрения расширения взаимосвязи в образовании наших культур Псковской области и Республики Абхазия. В нашей поездке участвуют дети, призёры и победители олимпиад, Всероссийской олимпиады школьников, перечной олимпиады. Те дети, которые разбираются на хорошем высоком уровне в географии, в биологии, в экологии, тем, кому интересно расширение знаний не только своей страны, но и такого уникального уголка, как Абхазия. Ашколхәыҷқәа ракәзар, ирбаз абнаԥышәаратә станциа агәахәара рнаҭеит, уажәада иаҳамбацыз аҵиаақәеи аҵлақәеи рацәаны иаҳбеит, ҩаԥхьа арахь ааразы агәазыҳәара ҳамоуп, рҳәоит дара. В рамках проекта «Экопутешествие в Абхазию» мы побывали в городе Чемшира, и здесь очень понравилась природа в своём огромном количестве. Её действительно очень много, и впечатляет весь этот масштаб. И то, что здесь прижились некоторые виды из разных других стран, как Америка, из Японии. Псковтәи аҵаҩцәа абнаԥышәаратә станциа ианаҭаалаз ирыцын Уарчатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Астанциа аҩныҵҟа рныҟәара анхдыркәша анаҩс, дара ирбаз, ираҳаз шьақәдырӷәӷәарц азы аинтерактивтә хәмаррақәа мҩаԥыргеит. Аԥсны аекологиатә ныҟәара ҳәа захьӡу апроект аиҿкаара алзыршаз аҵара аминистрра ауп. Иуҳәар алшоит уи ԥышәарак аҳасабала ихацыркын, қәҿиаралагьы анагӡара алыршахеит ҳәа. Асасцәа алыдкыло Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа илҳәеит ҳтәыла аԥсабарала ишбеиоу, иҭуҵааша шырацәоу. Ҳара ҳазҿлымҳауп аԥхьаҟагьы ҳусеицура аизырҳара ҳәа азгәалҭеит аминистр. Лара илҳәеит Псковтәи аобласт абҵарамзазы даҭаараны дшыҟоу. Для нас очень важно видеть в своей стране людей, которые с доброй душой приехали к нам. Я очень рада приветствовать вас в нашей стране. Добро пожаловать. Особенно приятно встречать вас с таким интересным образовательным модулем, с такой образовательной программой. Действительно, экология Республики Абхазия, она уникальна, она удивительна своим таким редким сочетанием горного и прибрежного ландшафта, как вы смогли это увидеть. В этом и заключается особенная уникальность нашей страны. Как вы правильно заметили, мы очень трепетно и бережно относимся к удивительной природе Республики Абхазия. В культуре народа Абхазии всегда особое место занимает отношение к природе. Аделегациа анапхгаҩы Марина Груздова ҭабуп ҳәа ахылҳәааит ирзыҟаҵаз адгыларазы. Хәымш ирылагӡаны Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара уадаҩуп. Ҳара иаҳбаз абеиара ҳаршанхеит, ҳазҭааз рацәоуп, зехьынџьара аԥсабареи аекологиеи рырҿиаразы алшара бзиақәа амоуп шәҳәынҭқарра, лҳәеит лара. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, аминистр илзеиҭарҳәеит ирбаз ишаршанхаз атәы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аҳамҭақәа еимырдеит. Алиас Корсаиа, Фатима Гергиаԥҳа, Алиас Амҷба, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахадара аҳҭнықалақь аҿы аҵлақәа рҭагылазаашьа аҭырҵааит. Аҟәа ақалақь ахада идҵала ари аҵәарақәа рыхьчареи реиқәырхареи рзы акомиссиа аԥҵоуп. Раԥхьаӡа акәны аҵлақәа рхылаԥшразы аспециалист дрыдыркылеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиа аинститут аентомологиа алабораториа аиҳабы Михаил Криа иажәақәа рыла, уаанӡа акомиссиа аӡбара ыҟамкәа, хазы-хаз ақәҵарақәа рыдыркылон. Уажәы аҭҵаарадырратә шьаҭа аҭаны аӡбамҭа рыдыркылартә алшара рымоуп. 37 шықәса инеиԥынкыланы асцена иазааԥсахьоу акәашаҩцәа Аԥсны акәым, аҳәаанырцәгьы имаҷуп. Аԥсны жәлар рартист Маиа Герзмааԥҳа арҭ ашықәсқәа зегь ахәаԥшцәа лыршанхон. Гәдоуҭатәи акультуратә ҩны ахыбраҿы имҩаԥысит акәашаҩ илызкыз ахәылԥаз. Шәахәаԥш Алхас Ԥсардиа ианҵамҭа. Лаб имаҳар сҭахым арҵасаз, лаб аԥхшьама ҳадгьыл хәыҷы ҳах. Мҵәыжәҩақәак ахьынатәқәа анырриааиуа, амза гәаҵан даҽа мзак сырбоит. Адунеи зегь быцкәашошәа Маиа, адунеи зегь бацкәашошәа збоит. Ԥсабарала аҟазара зцәазжь иалоу, акәашара зыԥсҭазаароу Аԥсны жәлар рартист Маиа Герзмааԥҳа асцена ашҟа данаацәырҵлак, азал ашьапы иқәгылан напеинҟьарыла илԥылоит. Ҟазара ҳаракыла акәашара хкқәа назыгӡо артистка даҽаӡәы дилаҩашьом. Рауф Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә ҩны ахыбраҟны имҩаԥысит заамҭеи зықәреи знымԥшуа, зҟазара зыԥсҭазаароу Маиа Герзмааԥҳа лырҿиара иазкны аиԥылара. Ҳара иахьа ҳалԥылоит еицырдыруа Аԥсны акәым, Аԥсны анҭыҵгьы, Кавказ, иара убас зегьы атәылақәа дахьымнаҟәац, дахьыҟамыз акгьы, 37 шықәса асценаҿы дкәашон. Маиа Герзмаа Џьгәаҭ-иԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ лымоуп, Аԥсны жәлар рартист ҳәа илымоуп, Адыгеиа зҽаԥсазтәыз артист ҳәа илымоуп, иара убас Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Абри лҟазара зегьы нхарҭәааны уахәаԥшызар, Саҭанеи Гәашьа лыԥҳа Гәында ԥшӡа леиԥш, ашьха ҳарак еиԥш зегьы дырхыҳәҳәоит. 17 шықәса анылхыҵуаз Маиа Џьгәаҭ-иԥҳа Герзмаа Аԥсны жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль далахәылахеит. Лыхьӡ неимда-ааимдо аамҭа кьаҿк иалагӡан акәашацәа дрылыркаауа иалагеит ахәаԥшцәа. Маиа Џьгәаҭ-иԥҳа инеиԥынкыланы 4 шықәсак егьаарыгымхо, афырҭын даҩызаха, лыбаҩ лцәыласны, лӡара ихадаруа, лыблақәа аччаԥшь рхыҳәҳәала, ҵҩа змам ахәаԥшцәа аԥсуа кәашара агәыбылра рызлырҿыхахьан. Ааигәатәи аҳәаанырцә атәылақәа рҟны еиԥш, Аргентина, Мексика, Ефиопиа, Мозамбик, Таиланд уҳәа иҟароу ҳәа аҳәынҭқаррақәагьы шаҟа еиқәыԥхьаӡа ари аус. Иара иахьагьы асцена дықәԥраа лҿанаалхо ланарԥшыра ссируп. Аԥсны аԥсабара аԥагьара зҭеиҭыԥшу Маиа лҟазара ианубаалоит аанкылашьа змам, амч згәыҵаҵәахо ҳашьха ӡиасқәа рылшареи, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа рфырхацәа ргәамчи. Ԥшра-сахьала акәашаҩцәа анааилагылалак дрылумкаар залшомызт, акәашара хацлыркаанӡа ахәаԥшцәа напеинҟьарыла дрыдыркылон. Уи дырҵабыргуеит архивтә кадрқәеи лҩызцәа рықәгыларақәеи, имарианы иласны акәашара елементқәа рынагӡара дазыманшәалан. Иарбан ҟазара хкызаалак аҟны ахәаԥшҩы иршанхара ус имариам. Ауаҩы данхәыҷу нахыс згәыбылра иоуз ауп аԥсҭазаараҿы иҽыззикуа. Маиа иахьлызҳауаз аҩнаҭа ишынҭаацәаз шәаҳәаҩцәан, кәашаҩцәан, доуҳала ибеиаз уаан, зысас гәашә ҭбааз урҭ рашҭа еснагь иҭыҩуан агәырӷьабжьа. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭа ԥҳәызба хәыҷ леизҳарагьы уи анырра анамҭарц залшомызт. Данхәыҷӡаз нахыс илнубаалон аҟазарахь иаалыркәшоз азгәышьра, ԥсабарала дақәшәаны, данаалан акәын уи лыҽшагәылалхалоз. 37 шықәса асценаҟны икәашаз Маиа Герзмааԥҳа лԥылара ашҟа ааԥхьара рыман лара ибзиаӡаны дыздыруа аус лыцзухьоу лҩызцәа, араион анапхгара ауаажәларратә усзуҩцәа, аҟазара амаҵ азызуа ауааԥсыра. Иқәгылоз иазгәарҭон иахьа уажәраанӡагь хашҭра шырзақәым илаамҭан даныкәашоз амшқәа. Аԥсуа чара, аиԥылара, ауапа кәашара уҳәа хаҭалеи гәыԥлеи дызлагылан иналыгӡахьоу акәашара хкқәа хыԥхьаӡарала акырӡа ирацәоуп. Маиа Герзмааԥҳа дырхыԥхьаӡалоуп аԥсуа милаҭтә ҟазара шьҭызхуа, лыҵшәа ҳаракыла еимаздоу ауааԥсыра. Убри аҩыза аамҭақәа ыҟан, Маиа иахьа дыҟамзар, ансамбль аконцерт анзыҟанамҵоз. Иахьа дагзар, Маиа акы дахнагазар, џьара дцазар, аконцерт ахырымгар ԥсыхәа ҟалаӡомызт, зыԥсахуаз дҳауӡомызт. Убыс ианыҟаз аҭагылазаашьақәагьы ыҟан. Изхысҳәаауа, ԥшӡарак ықәзаап. Баԥхьаҟа иҵегьы еизҳауа агәабзиара быманы Анцәа бҟаиҵааит. Иазбырҳахьоу рацәоуп. Агәабзиароуп ибҭаху. Бара аҟазараҿы бзиа ибаны инеиз боуп. Маиа Герзмааԥҳа лхатә ҩыза Аԥсны жәлар рартист Руслан Алик ҳәа зарҳәоз Чамагәуеи лареи ансамбль аҟны аус еицыруан, аамҭақәак рнаҩс рынасыԥқәа еиларҵоит. Руслан Чамагәуа зҟазара аҳәаақәа ҭбааз кәашаҩнаган. Иара иӡара бранӡ иԥаӡа, ижәҩахырқәа ҟьаҟьаӡа асцена ианаатуаз абарҭ зегь ҳзыԥшыз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа роуп. Нарҭаа ныҟәдыргылан, Арвелоди лареи еицыкәашон. Грышьа ибжьноу еицыкәашон, Руфик Дасаниа, афырхаҵа, иӡбахә жәдыруеит, абри ихьӡ ахуп, Руфики лареи еицыкәашон. Абас аԥсуа чароума, Бурки акәашароума, зехьынџьара зегьы напхгаҩыс дыҟан. Быжәлар бзыгымзаап, быԥсадгьыл багымзаап. Хьыбла лтәы адунеи зегьы ирҳәахьеит, башьцәа, баҳәшьцәа, Сергеи Чкотуа алаба икызаргьы илаба ԥхьарцахоит ҳәа убыс рҳәахьеит. 52 шықәса ҵуеит Маиеи лареи сареи абас пату еиқәаҳҵоижьҭеи. Аҟазара, абызшәа, амаӡақәа еилкаан знапаҟны иаазгаз, ҳажәлар рдоуҳатә культура арҿиареи аӡыргареи рҟны зылшамҭа маҷым, иеиуеиԥшым абиԥарақәа ирхаҭарнаку, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Маиа Герзмааԥҳа илымоу ахьӡ Аԥсны еиԥш анҭыҵгьы инаҩхьеит. Иахьа аԥсҭазаараҿ зегь раԥхьа иргыланы ауаҩы ихыҵуа акәӡам, инижьзи аусхырс абри ижәлар рзыҳәан ҳәа абас рымҳәои. Абри Маиа саабыкәхшоуп. Иашаҵәҟьаны апоет ду Баграт Шьынқәба ииҳәаз ажәақәа иашаҵәҟьаны иҳәазар акәхап, аԥсҭазаара абзиабарахь алан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом ҳәа. Быжәлар рыбзиабара, быжәлар, ишԥасҳәари, ргәы иҵхо, рхаҿсахьа, абри рдоуҳатә культура зегьы баҩхатәрала иаабырԥшеит. Маиа Герзмааԥҳа дызхаҭарнаку лыжәлар рхаҿреи рдоуҳатә культуреи реиқәырхара наӡаӡазтәуа лакәны даанхоит ашәышықәсақәа рҭоурых аҟны. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абарҭ амшқәа рзы ҳреспублика аҟны имҩаԥысуеит Урыстәылатәи аҳақьымцәа рымчала Аԥсны инхо ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьа агәаҭара. Уажәы ишәыдаагалоит мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Иҳаҩсыз асабша аҽны Лыхны ақыҭа Ахадара ахыбраҿы Урыстәылатәи аҳақьымцәа нап адыркит русура. Абраҟа згәабзиара уашәшәыроу ауааԥсыра ирылшоит агәаҭарақәа рхыҵра. Уи мҩаԥызго рхыԥхьаӡараҿы дыҟан аԥышәа бзиа змоу апроктолог. Ҷыдала иазгәаҳҭарц ҳҭахуп, абраҟа ргәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭарц шрылшо Лыхны адагьы ақыҭақәа Дәырԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ рҟны инхо ауааԥсыра. Раԥхьатәи амш азы ауаа даарак ирацәамзаргьы, агәаанагара ыҟоуп иаарласны урҭ рхыԥхьаӡара ишацло. Обследование жителей четырёх сёл близлежащих в плане колопроктологии, урологии, хирургии. Будут приезжать доктор-педиатр и бесплатно осматривать всех пациентов, давать рекомендации. Пока идёт речь про выходные дни, про субботу. Но потом мы посмотрим, как будут люди приходить, и подстроимся. Это могут быть будние дни, мы это будем заранее предупреждать, объявлять. Иара убас уи аҽны ҳара ҳаиҿцәажәеит Лыхны ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Бганба. Уигьы ақыҭауаа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаарц арахь иааирц. Абарҭ ақыҭақәа Лыхны, Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ, ишәасҳәоит, абра аҳақьымцәа иҟарҵо рызегьы ихәыда-ԥсада иҟарҵоит, шәгәарҭоит, ачымазцәа зырацәоу иаҳдыруеит, ақыҭаҿы иҟоуп, амамзаара иҟоуп, иԥхашьаны имааиуа, шәааи, шәыҽгәашәҭ, рызегьы дарагьы еиҭасҳәоит, хәыда-ԥсада. Агәаанагара ыҟоуп иааиуа амедицинатә гәаҭарақәа раан ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачара азы раԥхьатәи ахәмарра аатит Аҟәа ареспубликатә стадион аҿы. Аиааира иазықәԥоит актәи аԥшьбатәи Аҟәатәи ашколқәа Ҷлоу, Кәтол, Афон Ҿыцтәи Аԥсар. Ақәыԥшцәа рыбжьара иқәгылоит Аҟәа, Дәрыԥшь, Пақәашь, Ҷлоу ауаа ркомандақәа. Аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба ари аспорт хкы аҵакы дазааҭгылеит. Аусмҩаԥгатә аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Иашаҵәҟьаны иахьа ҳа ҳҭнықалақь аҟны, Аԥсны Ареспублика астадион аҟны имҩаԥысуеит аҭоурыхтә хҭыс. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны иҿыцу аҭоурых аҟны абраҟа имҩаԥаагоит аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачаразы Аԥсны ачемпионат. Абри аус ҳнапы алакуижьҭеи хышықәса ҵуеит. Даараӡа ирацәаны аматериалқәа еизган, даараӡа ирацәаны аус ҟаҵан, афильмгьы ҭаҳхит аимҵакьачара иазку, насгьы иара аԥҟарақәагьы аҳҩит, аԥҟарақәагьы аҟаӡамызт. Ишыжәдыруа еиԥш, абри ииасыз ашықәс инҭагӡаны раԥхьаӡатәи амилаҭ хәмаррақәа ирызку афедерациагьы ԥҵан. Аимҵакьачарадагьы даараӡа ирацәоуп амилаҭ хәмаррақәа иҟоу. Урҭгьы инарывагыло акомандақәа еиҳа ирацәахо, убыс анцәа иҳәаат, мҩамш аманшәалара. Ари аҩыза аус, аиаша азыҳәан, ҭоурыхла аҵак ду дуӡӡа змоу усуп. Ари аԥсуара 10-тәы аахижьҭеи аԥсуа имаз аспорт аганахьала иныҟәигоз акәын. Абас еиԥш иҟоу аусқәа шыгьежьуа даараӡа агәра ҳгоит. Акомандақәа иубартә иҟоуп, ақыҭақәа иазҿлымҳаны абри аҩыза аԥсуара аҭоурых иааԥшыз, иахьа шәызҿу аус анагӡара Анцәа ишәиҭааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура иалагеит Урыстәыла зегьтәи аицлабра «Адырра алектора» захьӡу апроект. Иара рхы аладырхәыр рылшоит арҵараҿы аԥышәа змоу 18 шықәса зхыҵуа инадыркны. Аицлабра хықәкыс иамоуп ауаҩы идырра аизырҳара, иԥышәа арҭбаара. Ауниверситет алекторцәа роуп алшара зауз раԥхьаӡа ари аицлабра Аԥсны аартра. Дара иахьа аҵарадырратә хыбраҿы аҟазара илекциақәа ирзаԥхьон астудентцәа. Абраҟа иҳәатәуп урҭ рықәгылара ахәшьара азҭо ишреиуоу астудентцәа. Уи азы апроект асайт ахь аҽҭаҩра аҭахын иззыӡырҩыз алектор ахәшьара иҭаразы. Афинал аҟынӡа инаӡо ауаажәларра рлектор ҳәа ахьӡ ҳаракы даԥсахоит. Уи алагьы Урыстәыла жәлар рызхаҵара иоуеит ари ахырхарҭала. Уажәнатә ари аицлабра рхы аладырхәхьеит 50-ҩык. Арзаҳалқәа алаҵара апроцесс мҩаԥысуеит аԥҵара 15-нӡа. Апроект аҟынтәи сара сзыԥшу раԥхьаӡа иргыланы акоуп, сгәы иаанагоит, сагьгәыӷуеит, аҵара зҵоу астудентцәа рыҟнытә анаука знапы алазкыр зҭаху рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Уи раԥхьаӡа иргыланы. Аҩбатәи ахықәкы, уи нас сара иаҳа исызкызар ҟалап, абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рыла сзанааҭтә ҩаӡара иацсҵар сҭахуп, насгьы сымч ԥысшәар сҭахуп. Избанзар, еицлабрада амчи алшареи ԥышәашьа амаӡам. Ахәшьара иахьа исызҭо астудентцәа роуп, уаанӡатәи аԥышәа даҽакала иҟан, аха иахьа, нас, адунеи ааҳәуеит рымҳәои, дара рзыҳәан иахьа абри лшароуп. Николь Џьергениаԥҳа «Ты супер» афинал ахь днеит. Афинал бжаҿы лара иналыгӡеит бзиа илбо ашәаҳәаҩ Полина Гагарина лашәа «Драмы больше нет». Афинал аҿы иналыгӡеит Пинк лашәа. Николь Џьергениаԥҳа аицлабраҿы раԥхьатәи лықәгылара ландуи лабдуи ирзылкит. Николь Жергения, Пицунда, Абхазия. Аҟәа Фазиль Искандер имҩаҿы аремонттә усурақәа аҩбатәи аетап иалагеит. Уажәы акоммуникациақәа рыԥсахра иаҿуп Џьонуеи Вороновеи рымҩақәа рыбжьара. Аусурақәа хыркәшахоит амза нҵәаанӡа. Акаҭран ақәҵара иалагоит иааиуа ашықәсазы. Абри атәы аанацҳауеит аҳҭнықалақь ахадара апресс-маҵзура. Жьҭаарамза 28 рзы аӡы аанкылахоит Аҟәа ахәҭак аҿы, Ешбеи Адыгаа рымҩеи, авокзал, аџьармыкьа, ақалақь агәаны, ВИЕ. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аӡыршьҭра. Уажәы шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаара 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 8-13, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.